Posachedwapa tikupatsirani programu ya Gwedegwede imene Steve ndi Selena akutanthauzira ndi kutambasula bwino za vuto limene lagwa ku Malawi kuno. Vuto lake, ana athu a standard 8 kufikira lero sanalandirebe ma ID. Kodi izi zitha bwanji? Kodi anawa alemba opanda ma ID? Akuti tuvuto ndalama zakunja zidavuta zokapangitsira ma ID. Kodi dziko la Malawi kufikira lero tikadapangitsabe ma ID kunja? Kodi inu muganiza kuti quality ya ID imene mwana wa standard 8 amagwiritsa ntchito ija imachokadi kunja? Kodi boma la MCP ndalama zakunja zawavuta chonchi chifukwa chani? Kodi mavuto amene ena akuyambukira ngati amafuta, anthu saona kuti bolanso tinakasankha DPP kuti ipitirire? Kodi pa 16 September anthu adzapanga ziganizo zotani? Tatiye tionere mwachidwi programu imeneyi pamene akutambasula kuti kodi anawa abwezeredwa ndalama? Nanga kodi ndalama zimene iwo anatolera zikhala zikupita kuti a MANEB? Tapangani like, comment komanso subscribe. Gwede gwede. Zoseketsa, zodabwitsa. Zona tsiku la lero tingapangise ma ID kunja? Tacheredwa chifukwa chani? Koma iya, choyambirira, dziko Oh, ukapangisa linolo kunja. Tingapapangise ma ID kunja? Muno Komanso zotivuta. Inenso ndimaona ngati mapanga mkono. Quality imene jakani ndi yakunja, imene ndi quality yakunja. Imported. Eh? Zona kumana kuti ayi, tikukanika fa cha forex, ma ID kulibe. Akwako tizana chilungamo, kumalawi kuno kuli anthu amene apanga business ya printing, amatha, akupanga zinthu zabwino, otinso security kumeneko ndi yabwino. Bwanji osapatsa Malawi anzathu, tapange empower? Ndi chani chimene timapitira Alo kunjako? traffic, ma ujena amapanga okha bwa, ma driving license amapanga okha bwanji? Eh? Kodi tilibe zipangizo? Tiziti Chovutikira kuti a MANEB mpakana akapeze contractor wakunja, akuti aziyapangira ma ID akunja, aziyapangira print kunja, anolemba mayeso amakhalanga Ndi angati? And process yake imakhala yayitali kwambiri, yoti olokhatakhala imachinja ku office sangakwaniritse. Azipasa ngapange. Eh? Kuonongera forex, ID zone. Mese kodi ma reforms ndimapanga aja ndokhuza chani? Timene katikonze ziti? Eh? Zinthu zake si zimenezi. Ah, izimene zindi ndi zinthu zodabwitsa kwambiri kuti dziko la Malawi malo mopita patsogolo tikubwerera mbuyo. Zona ID amayeso tikapangitse kunja, mwafika saizi yomakanika kumanena kuti iyayi, iyafa cha forex, ma ID Kena kuti amene zimba zipwirikiti zinaso. achedwa. Ah, Timve zipwirikiti zina kumayeso tsopano. Mapitake zikhala chifukwa atambwali alowerera. Alowererapo, Atambwali akhoza kulowerera ano, kunena kuti ah, mmene zateremo tione kuti a JC zikhala bwanji. Anthu amalembirana atu mayeso. Komano njira yabwino kunali kuti nthawi yakwana, ma ID wa a MANEB akhoza mapanga okha. Kofesi kwawo ndi chitetezo chachikulu kwambiri. Ngati amasunga mayeso a dziko lonse, Ndikuti sangakanike chitetezo kupanga. chilipo, eh. Olo akhoza kupanga, akhoza kupeza makampani opanga printing ma ID wa, okuti apangiranso bwino kwambiri. Zabwinonso. Zabwino kwambiri, zachitetezo, dziko momwe muno, kusiyana kuti tizichita kudikira kunja, kunena kuti iyayi, ati forex kulibe. Ndi zinthu zochititsa manyazi. Lero Mavuto mu ake ndazikhala. 2025 kumakhala nkhani imene mukuzowa kale imene forex ikukhalira, ndi zosatani, zosapanganika. Ndiye tiyeni titsate njira zamakono, a njira zabwino. Amalawi alipo okuti akhoza kupanga izi. Kwambiri. Anthu akupanga zinthu zabwino dziko muno. Basi. Tisamangoona ngati chakunja chonse. Ndipo fake ndikudabwa kunena kuti ah, kana ID manager, quality manager imachokera kunja. Imachokera kunja. Nkhope Pamene zimaoneka nkhope bwino. sizioneka. Ah. Eh? Kuti uyu ndiye uti? Komanso sitingaonongere chinthu cha 3 days kuonongera forex. Fani chimabwera pa 2 weeks, akalembera mayeso chatha ntchito. Chatha ntchito basi. Chilibenso chapita ntchito chimenecho. iliyonse. Kwambiri. Bwanji tidzipanga komwe kuno, tiseve ka forex kalipoka? Tiwapatsenso ena business Amane momwe nkhani imene muno. akuyenda kutani, ayiganize ndi kuyikambirana. Alipo makampani akuno ku Malawi ambiri akhoza kupanga, olo ikhoza kugula machini amene a MANEB Kuti azigwisa ntchito komwe kuno. Yes, komwe kuno ndikumapanga. Sikuti kumakhala anthu 1 million olemba mayeso, yayi, ayi, amakhala ma 80,000, akhoza kukwanitsa. Akhoza kukwanitsa, eh. Eh, kukonzekera kwa chaka akhoza kukwanitsa. Ndeno ma headmaster mungothandiza kuti ngati ma ID osafika mnthawi yake, mukathandize ndi kulowetsa ana anu kuti akakhalire ana anu amene akulowa. Sifuna kuti ake. wina aliyense akanike kulemba mayeso chifukwa cha anthu ena ake ku MANEB-ko omwe apanga kuganiza kuti ayi, contract tidzapatsa akunja, kena ku forex isowe. Komanso samadziwa kuti bwanji samapemphera Kodi forex yasowa lero? Iwo samadziwa kuti kusafunika forex ndikupempheratu. Pamenepo. Ndikupempheratu komwe amafunika forex ko. Ngati akaunjika amapasidwa forex. Ndipo ngati Angakanike- ndikulakwitsa, ndalama sadatolera kalekalenso za anthu. Kalekale cholekera kupanga zinthu munthu ake ndija ngati tidauzidwa akaunjika adzipasidwa forex, chokanika boma lingakanike kupereka a forex ku MANEB mu nthawi yabwino, kuti ndona ndapereka uthenga umochedwa. Nkhani yakaunjika yagwizana bwanji za Iyayi, ngati akaunjikanawo amapasidwa, ana ndino azipasidwa forex kuti azigula kaunjika, akhale azitchipa. Muganizo kuti boma lingakanike kulikuluko kupereka ku MANEB mu nthawi yake, ndoti ku MANEB-oko adapempha mochedwa. Amene kaapasi. Wina ake amagona ndikuti Ah, okay. Chabwino. Ndithu, nkhani basi. nditiyo. Basi, nkhani yathu. Ndimeneyo. Tipite Koma ku zopanga kunjazi atisiye. Chabwino. Zithe ndithu konkuno, Amalawi akhoza kukwaniritsa. Chabwino. Tipite ku nkhani ina. Mgwirizano wa pakati pa IMF ndi Malawi wa extended credit facility wathesedwa. Zitikhuza bwa? Extended credit facility ndi ngongole yomwe bungwe la International Monetary Fund la ku America limapereka ku dziko kuti lithandizikire pa chuma chake. Komanso chomwe chimachitika ndichokuti maiko amene amatithandiza kapena bungwe amatithandiza akamva kuti bungwe la IMF likupereka ngongoleyo ku dziko lakuti, nawonso amakhulupirira kunena kuti kumeneko ndikuti ifenso tikathandize, chifukwa samangokupasani extended credit facility ngongoleyo, amakhala kuti anayika mfundo zina zomafuna kuti ngati dziko mukwaniritse, kuti nkhani yakatangale ndiyotani, kodi nkhani yokhuza kusamala kwa chuma ndikotani, simukuononga chuma, simukutani. Nde ena ajaso amabwera ndikuona kuti okay, ngati IMF ikupereka ngongole imeneyi yomwe imachitidwa kuti extended credit facility ku dzikoli, ndefake mmamva kuti nayonso EU ikubwera, nayonso UK ikubweretsa aid yake, chakuti chakuti. So tidasayinirana ngongole imene mu 2023, ndipo timayenera kupeza ndalama zokwana 306 billion Malawi kwacha, madollars ndi zambiri, pa zaka 3. Koma tikumva kuti dziko la Malawi akuti ndi amene wa IMF pamkumano omwe anali nawo, akuti akambirana zonena kuti uthetse, atikamba ka kuti wakumana ndi zotsamwitsa zochuluka. Boma silifuna zoti zotsamwitsa zochuluka Ndi zojani zijani? Zomwe ife tifuna tidzimvezo. Kuti zapangitsa kuti mgwirizano ute mgwirizanowo sunafike pamapeto, koma uthesedwe, omwe unali wa 306 billion pamalawi kwacha mu zaka 3. Koma kuti bungwe la IMF lo lanena kuti kutsogoloko Malawiyo ilinso ni mwayi, akuti ukatha chisankho, kuti ikhoza kukapitirizanso kapena kukakambirana kuti adzatipatse ngongole ina imene iye. Eya, chifukwa chokuti zikuoneka kuti cholinga chenicheni sichinakwaniritsidwe. Zina sizidayende. Zikuoneka kuti cholinga chenicheni sichinakwaniritsidwe, chifukwa ndakamba kale ndi ngongoleyo akamatipatsa, samangokupatsani, pamakhala ndondomeko zoti mutsatire. Kawiri kawiri IMF imakhala ikuyang'ana nkhani ikamakupatsani imeneyi, imakhala ikuyang'ana nkhani kuti kasamalidwe kachuma kanu ndikotani, nkhani yakatangale ndikotani. So akamamva kunena kuti bungwe la ACB mulibe nalo ntchito, ikuoneka ngati katangale akukulabe, kusama magalimoto odula mukungogulabe, mukungogulabe, mukafuna kupita kunja Malawa mukungotengana zikwi. chitimu chambirimbiri, mukafuna kutana akungomva mukuyenda izi ndi izi, atere akumva zinthu zosakhala bwino. Nkhani yokhuza kuti kasamalidwe kachuma kamakambidwa, koma kamangokhala pakamwa. Sizikuoneka. Chifukwa timakamba za ma austerity measures koma apakamwa, koma sitichitadi zinthuzo, chifukwa timayenera kuti tikanena fundo zija zoti chumachi tisamalire motere, sitikugula magalimoto odula, ankhani ya awa tikutere, ndunazi tikupanga motere, zina tikuchepetsa tachepetsa chepetsa chonchi izi, chonchi. Izi tikuyenera kutere, zimene zija sizimene kukhala zapakamwa, zimene kuti zichitike. Zizioneka. Galimoto yaboma 5 koloko isayendenso, weekend isayendenso popanda chifukwa, zimene zija zikuyenera kuti zitani, zichitike. Kodi amene akuyenera kupita ku maulendo akunja ndi ndani? Kodi tidzingotenga wina aliyense kupita maulendo akunja? Zimene zija timangopanga, timangokamba ndi pakamwa, Osazitsatira, koma ayi. sizikuchitika. Amakatipatsa ndalama aja, amene aja Amaona amakhala zimenezo. akuona zonse Chabwino. zija. Ndefaka amakhala kuona kuti akuti zotsamwitsa, ati kamba katuta kumani zotsamwitsa, zotsamwitsa zake zitizo? Ziti? Zomwe afuna tani adziwe. Chabwino. Iwowa ndekuti akuona kunena kuti dziko la Malawi silikukwaniritsa mfundo zomwe tinagwirizana. Ikulowa Pakati m'madzi pa ndalama. iwowo ndi ife. Iwo aja ndalama zija ndi zawo, amapangira bizinesi, amafuna athandizire, komanso amakhaso ndi ma conditions omwe amapereka. Zomwe zidachitiki apapa ndikuti kusowa kwa forex kukhozano kukunkira nkira kuipa, chifukwa ndalama ija ikabwera, ikabwera imazathandiza kuti ndipo nthawi ija itabwera muja tazamva ayi kangati forex yamba kupezeka. So ngati forex mdziko akusowa, tisowa ndalama zogulira mafuta a galimoto pamene tupita ku chisankho. So ndi blunder yayikulu boma la blunder osati MCP. chibwana. Ngati titasowe forex kuti tidzigula mafuta kunja, mafuta aja nkumasowa kuno petupita chisankho. So mafuta akasowa, amakhuza wina aliyense, wa galimoto, wopanda galimoto. Wa galimoto yeyo akagona pasewu zizimpweteka. Akachoka kumene kuja kango wa minibus, akakweza adzikweza mtengo chitengo wake tsopano chifukwa mafuta abwezerese. amene azipeza pa black market afuna abwezerese pamene paja. Zizi apweteka ndi anthu akumudziko. Anthu akumudzi adzimva kupweteka, adzinena kuti Zinthu boma ili zadula. likukanika. Kwa basi. Mukuona? So ndi zinthu zovuta. Anthu amene amachita malonda, timadalira kwambiri kukatenga zinthu kunja. Malonda aja apeza kuti kuti akatenge ukanika ukatenga akukanika. Katundu alipoyo ochepayo adula. Zinthu ngati zitizo zimenezozo, mapeto ake ma blunder aja tikupanga, boma la MCP likupanga ma blunder oterewa pamene tupita kuchisankho. Kwa iwo ndi disadvantage yayikulu. Adzauza anthu kuti chani? Adzinena kuti chani? Anthu akonda bwanji? Nthawi yatha. Panopa pomwe tikupita kuchisankhoko, adakakhala ndi mfundo zabwino zonena kuti kodi anthu atanyengerere bwanji, mafuta asamasoweso, zina zina zisachitikenso, katundu mafuta aonesesa ena asakwereso, asaonekenso, zomwe amafuna anthu pamoyo wawo tsiku ndi tsiku zipezeke. Zipezeke. Mukuona? Komano pamene tikupita kuchisankho kuja, pamene tikuyandikira nyengo ya kampeni, azapeza kuti akuwaonetsa ngati a DPP ni madolo, chifukwa DPP azanena kuti ifetu ngakhale timapeza kuti timapita kuchisankho, koma zinthu zidali bwino nthawi imene timakavota. So munthu amapanga chinthu chomwe chili pompo, Chimene akuchiona amayiwala pamene chabwino popo. chomwe mudachita nthawi inake, amakumbukira choyipa chili nthawi imeneyo. Nde mukuwapatsa anthu kukumbukira choyipa chomwe chikuchitika pano pamene tikupita kuchisankho. Ndiyero tapangani ziganizo zokuti zikuthandizani. Pangani ziganizo zoti mutha kukopa nazo anthu, chifukwa anthu sakakomedwa ndi kungobwera pa msonkhano ndikumva kuti mudzapanga chakuti, koma anthu ngati moyo wawo uli Mukupanga opweteka, chani? Uli owawa pa nthawi imeneyoyo, adzakachonga ndi kuwawako. Faka pano timalangiza, timanena, yafika nthawi yoti kuti izizi anakaziona kuti tikupita kuti, tikupita ku phompho. A president anakaona kuti, ah, kodi tikutani? Chomachi chikuyenera kutani? Kuli bwino ku mbali kuli akatswiri azachuma mdziko muno ambiri. Akuzidziwa bwino ine. Ena ali kunja kwa dziko lino. Chimavuta ndi chani kuwatenga kunena kuti tabwerani tikambirane za chuma cha dziko la Malawi? Kaya ali ku opposition Konse pati, uku, tipange pati. kungodzichepetsa, kaya zikazipopa kunena kuti tathandiza ndife, Kaya bola zinthu komabe zikuyenda. anthu azaona kuti mukulamulira ndi ndani? Inuyo kaya. Ndinuyo, kuti zinthu zotitani tithandizane. So ndale zinazi, pofika kunena kuti tizabweranso muli ndi mwayi after chisankho, aona chani IMF? Chikuchitika ndi chani? So nkhani ina imakhumudwa kuti nkhani yakusamalira chuma, nkhani yakatangale Ikuvuta. kumalawi kuno timangolankhula Koma sizichitika. Komanso zomwe anthu ena amatithandiza, ma donors, ndekuti confidence ichokaso. Imachoka kuti Popeza kuti asiyaso kupereka kachithandizo kacha, ndekuti zonsezi zikuchitika pamene tikupita ku chisankho. Ndiyo Ikhala sagwira. disadvantage ya Kongeresi, ikizikhala ngati advantage ya opposition. Zomwe akongeresi anakaziona bwino, ngati akufuna kuti akhalenso mboma, apange zokuti miyoyo ya anthu ya Malawi isangalale, asakumbukire chinthu choyipa, aone chokhachokha chomwe chili chabwino. Chili chabwino, eh. Mukuona? Mapita ake tizipanena kuti MCP zinazi imazipanga zokha kuti anthu aziona ngati kuti DPP anali madolo. Kufufuta Kuti zoyipa chichingateka zonse mnthawi, zija zimachitika nthawi ya DPP. Kuyiwala. Kufufuta za malubino zonse zija zimachitika nthawi ya DPP. Kufufuta nthawi yonse ija zimene anthu amamenyedwera nthawi ya DPP, anthu udapa kumaona ngati kuti DPP ichi ndiyo inali yabwino, kuiwala nkhani ya malubino, kuiwala nkhani yomenyedwa, kuiwala nkhani yachakuti, chifukwa cha ma blunder Malawi Congress Party. Mwaona? Ndi choncho. Ndi zomvetsa chisoni pamene chisankho kuti tizikhala mu njira ndi Tikupanga ndondomeko zimenezo. yotere. Chabwino.